Hello, moi apni khan la host Atu Jamir, moi khan la talk show Unfiltered te apni khan sob ke swagat kuri ase. Aji moi khan kila topic laga opor te discuss kuribole ase. Age etu laga opor te ekta khata ekta package ekta sai lobo. Nagaland urban local bodies te 33% reservation thakibole laga issue toh etia bi Naga community leaders aru kunuba citizens karne bi issue thakia toh etia bi jari ase. Etu ekta contentious aru controversial issue ase. Kute alag alag sections khan etu maiki khan karne seat reserve kuribole te etu concept ke khushi pa aru napa bi express kuri. January 2017 te government pra ULB elections laga poll toh 33% reservation thaki kena lobo koi kena janai dishe. Hoile bi ami khan laga community khan laga kunba sections pra etu laga against te strongly oppose kurishe aru polls toh conduct kuribole paria nai. Aru etu laga hadsa te puila Chief Minister T R Zeliang laga ghor bahar te duijon laga jan bi jaishe. Etu piche te Nagaland governor pra etu poll ke null declare kuri dishe. Etu issue pra etia bi government aru community discussions ke dominate kuri ase. Etia bi etu laga opor te settlement toh jai ase. Moi aji khata video te dikhia nishina, aji ami khan logote 33% reservation ke bhal para ki ase etu understand kuribole aru etu laga opor te discuss kuribole karne duita important guest ahina ase. Ami khan la right te Ma'am Tokhili Kikon ahina ase. Tai NDPP Vice President ase Nagaland laga, aru tai former Village Council Chairperson bi thakishe Naharbari Village laga. Thank you so much, ma'am, for joining us today. Aru ami khan laga left te Ma'am Phangnyong Konyak ahina ase. Tai Nagaland State Mahila Morcha President ase BJP laga. To thank you so much, ma'am. Apni jun bi bishi busy thakibo, hoile bi apni khan la time di kena ami khan laga show te eneka join kura toh bishi khushi pa janai di ase. To moikhan etu discussion toh age barai kena moi first question Ma'am Tokhili ke hudibole mon jabo. Ma'am, apni, you know, village council election te jai kena 2005 te apni jitia la ase, five contestant thaki kena apni jitishe, ena etu piche te apni chairperson hoina iman deri kurina ahishe. To etu time te apni la experience bi kinika thakishe, ma'am? Like, as a woman leader, ini woman ekta hoi kena enika lead kurina ahia toh apni la experience kinika thakishe? Bishi khushi. Thank you. Aro thank you, Nagaland. Ami enika opportunity pa karne moi bi bishi khushi pa ase. Apni khan yate mohan la etu TV channel tu bishi thanks ami khan ke invite kura karne. Ami 2005 te moi village council chairman kuribole bi bhabana bi thaka nai. Hoile bi bosti manu ami ke ji hoile bi apni kuri dibo lage, eneka olta mota khan he ami ke request kura para ami ahibo parise. Aro tai khan first tu moikhan contest kuri thaki, contest para ulaise. Aro etu piche te 2010 te tu moi ke unopposed kuri dise. 2010 para aro 15 tak unopposed kuri dise. Aro etu piche te aro 2021 May mohina te moi town council kuribo koi kena ami khan village to town hoi kena khushi development bhal town hisab para pabo lage koi kena moikhan sob mili kena etu East Dimapur Town Council kuri rakha para moikhan etia to village council bi nai. Aro ena kuri kena 15 years tai khan logote kam kura tu mota khan hobi moi tu bishi khushi pai kena tai khan logote kam kuribo parise. Tai khan para moi laga backbone kuri loise, comfort dise. Ki kam te hoile bi tai khan para ami logote sath di kena aha para moi tate tu reservation kotha tu bhabnai nai hoi jaise. Kile tai khan laga moikhan ke morom kuri kena mili kena kam kura te etu bishi comfort kura para ena kuri kena ami up to eman tak support kuri kena town council banabole bi ami khan sob decide kuri kena choribo para karne moi hodai amar bosti manu choto para dangor tak etu grateful kure. Aro etia to generation coming etu young generation khan he take care kuribo dibo karne etu bhal moikhan city banai kena jabo nimite moikhan bi etu tate he focus kuri kena tahan logote sob biswas rakhi kena moikhan etu rukhi ase. So ma'am, apni bi enia kam kurina ahi thake time te ketia bi maiki ase koi kena feel kuribole dishina nai, any discrimination nohoile manu kunuba eni manu khan para maiki ase tai enika hate kuri ase na eku enika khan thakishina nai kisa khan? Thakibo, hoile bi etu moikhan mon dangor hoile tate moikhan kenika hoi kena takhan logote milibo paribo, moikhan tu etu hi kisim kisim bishi face bi hoise, hoile bi tate tu tok suk, time bhal thakile etu sob bhal para solve kuribo pare. Etu tu human being ase, mota khan kurile bi, maiki manu kurile bi, council chairman bi bishi grassroot level te ekdum kam tu bishi thake. Etu ekdum ki ki te hoile bi aro specially tate tu nijor court bi ase. Etu khan bi ami khan etu council, village council court te ami khan etu customary law nishina aro etu full administration government side te bi etu tu ekdum cooperate kuri kena kuribo lagibole ulai jai. Tate bi experience tu bishi paise aro khushi para 15 years tu khushi para par kuribo parise. Okay, ma'am. To ma'am, apni bi Nagaland laga state laga Mahila Morcha president BJP laga hoina ase. To apni laga experience bi etia tak kinika hoina ahi ase, ma'am? Well, thank you so much, Hornbill TV, for inviting us. As BJP Mahila Morcha President, ekdam bhal ekta platform ase etu, aman maiki khan karne kam kuribole. Aro etu Mahila Morcha President kura toh, because mohan la party is such a party that mohan, we focus mainly on service, like service to our people. So we, coming from a party which focuses on service to people, mohan start kura din pra, last year I took over as Mahila Morcha President, pandemic start hoise. And as a political party, we responded. Tahan ija pandemic time te mohan ki parise, bishi dangor nohoile bi, in our own small way, as a party mohan respond kurina kam kuri kena ahise. To ena kam kuri kena aha time te party te wing alag alag thake. To mota la wing, maiki la wing, youth wing, enaka thaki kena aha time te maiki khan la response tu bishi bhal ase. Sa toh, because eku nathakile bi aman, we have this thing that aman kuribo lage na. Kiba ekta toh we should contribute something. Nijor nathakile bi ena kura laga, etu la examples bishi dikhi kena ahise, which is very good. Also, ekta notice kura toh, aman maiki khan etu politics te involve kura toh, ekta realization toh, bishi involve kore maiki khan, Naga maiki khan. Politics, in politicking, in electioneering, aman expert ase. Maiki khan bi komti toh nai na. But then, when it comes to decision making na, policy khan laga te ama khan iman nu uthe. Hoile bi itya sai ja toh, maiki khan dikha toh consistently kam kura toh maiki khan bi ase. Mane nurukhi kena na. Puisa ahai nurukhe. Especially when it comes to BJP Mahila Morcha, puisa aha nohole funds ki ki nurukhi kena non-stop consistently nijor nijor effort thala toh thake de. And there with tahan pra itu responsibility lua pra toh tate tahan la ekta power bi thaki jai. Because manu khan nijor la level te, busti level te hoile bi, kitia nijor la ekta responsibility thake, bhal pra kurise koile toh empowerment and power comes from there. To itu ekta notice kurina ahi ase. To ma'am, adding up to that, apni koa nishina mohan electioneering itu khan thakile bi decision making de iman nai kuishe. To mohan sai kena ahishe koile mohan etia bi women MP thake to ekta hi ase, etu tak sai kena ahishe koile. Aru kiman contest kurishe ami khan maiki khan elections khan de bi hoile bi na ulai. Etia tak to ola la ekta bi nai. To why do you think mohan itu etia tak bi itu la state, mohan la state itu change kurile na pari kena ase eneka bhabi ma'am? Apni first kole mon jai. Actually, itu toh, see, we are from a patriarchal society na. To amahan la culture, our values, it's very itu patriarchal society phale bishi very, you know, we are from that society to itu de jai. That is one reason maiki khan icha tak na ola toh. Secondly, maiki khan, ama khan bi, moi khan bi, we should learn to ekjun ekjun ke empower kurna, support kuribole janibo lage. Kile koile, vote share toh itya Nagaland state te 50% toh maiki ase. When you come to vote, voters percentage, 50% maiki ase. To etu karne ama khan maiki khan ekjun ekjun ke support kurile to enaka hoile maiki candidate ahibole bi chance ase. One. Secondly, ama khan etia sa to ajikali dunia te maiki khan para lead kura la countries khan bishi ase. Aro there are many democracies and, I mean, different forms of government maiki khan lead kurna. And even in our present government, etia India te Narendra Modi la government te 11 union ministers to maiki ase, holding finance, earlier defense na. To etu nishina maiki khan bi pare contribute kuribole. Kile koile society to mota ekla laga bi nohoi, maiki ekla laga bi nohoi, maiki mota laga ase. Etu para mili kena kitia decision loi bhal olai na. Etu para to etia ama khan shikibole laga to ekjun ekjun ke support kuribo lage, ekjun ekjun ke empower kuribo lage, aro kunuba dikhi we should encourage kuribo lage na. Aro nijor ama khan maiki khan ekta bujibole to ama khan ke power dibole kun bi nahibo. Etu power apni lobi, kun bi nidibo. But ama khan nijor ama khan kitia responsibilities bhal para kuri kena jai, tate ekta power bi ahi jai. And if we try, etia to, and August 18 te consultative meeting bi loise, where ama khan la tribal hohos khan in their wisdom tahan bi bhal suggestion dise to the government, and government is studying it, and it is very good that etia dialogue la process to start hoise. So it's not that ignore kura bi nohoi na. Etu para once etia dialogue process khan ena start kuri jaile to maiki khan karne bi ekilot contribute kuribole nijor busti, nijor town, nijor state karne time punchibo, ena bhabna. Ma'am, apni tate kiba ekta add up kuribo mon jabo, ma'am? Moi to, moi laga bhabna to, ami bi politically bi etu bishi jaga te participate kore, aro the village council laga bi, Isor morom para, ekdam time bishi moi ke bosti manu para morom kuri kena, biswas thaki kena, etu tate experience to lobo dise. Etu para moi kobole mon thaka to, ami khan Naga maiki khan last ULB election ami khan etu lagate olop kobo mon ase. Kele moi la experience to tate moi candidate bi thakise. To ami khan to bhal since ama khan ke bi opportunity dise bhabi kena ami khan to bishi khushi pai kena tate participate kuribole kurise. Hoile bi we are mother. Moi khan to we are women. Women to family pura loi kena, baba ma pura loi kena bacha kinika ama ekta aro tate ama weak hoile bi nijor chokri pura kiman responsibility family ke morom mota nishina to norile bi caring to itu nishina moikhan bi platform paile in itu kuri kena chaile mota khan karne bi bacha khan nimti bi ami khan sob morom dibo paribo naki, aro moikhan bi nijor thaka jaga nijor city to morom kuribo lage tate bhabna pura participate kurise. Hoile bi etu tate ami khan laga bhabna nishina nohoi kena ekdam manu bi mura etu khan kuri kena moikhan to bishi mon bikhaise. Moikhan election etu ekta 5 years karne kuribo, but karne moi khan nijor bacha khan enika mura to moikhan to bishi mon bikhai koi kena ami khan sob government ki decide kurise tate moikhan laga Naga manu khan ki decide kurise moikhan bi etu te hi bohi jale bhal hobo koi kena aji tak ahi ase. Hoile bi moikhan bi maiki manu khan to koti kam kore tate to ajikali to pura lekha khan bi bishi maiki khan bi competitive hoi ase. Biya karne moikhan laga reservation manga nohoi. Ami khan sob mili kena bhal kam kuribo koi kena moikhan mangisi hoile bi, ami etia ama khan Naga manu khan maiki khan logote kobo mon hua to reservation, moi laga experience pura itu bi jabardasti reservation dibi itu pura bi nohobo. Ami laga bhabna ekta to. Kintu moikhan mota khan logote takhan pura kinaka moikhan ke morom kuribo, moikhan pura takhan logote kinaka milibo, kam kuribo, kuri kena takhan morom pura moikhan ke maiki khan kura jaga te bishi sundor ase, bishi bhal ase. Takhan nathakile ami khan etu taste nai. Enika takhan buji kena moikhan ke morom para, maiki khan bi thakile, society te thakile bhal ase. Lo, apni khan bi enika takhan ke cooperation lage. Takhan laga moikhan morom pabo lage, aru support lage. Etu kurile he ami khan reservation karne bi jhagara kuribole eko kam nai. Lobo, nolobo, nohole dibo, etu bi nai. Kintu ekjon ekjon understand kuri kena takhan la Naga manu la support kuri kena, mili kena moikhan cholile, moikhan ke bi ekdam bishi manu nijor maiki, nijor bacha ke tu bishi morom kore. Hole reservation kotha koile ami khan la kisim kisim kotha ulai jai. Kintu moikhan tu, we all women tu family ke take care kura nishina moikhan mili kena kuribole tu moikhan tu etu bhabi ase. Dibi tu ami tu nokobo. Hole bi morom kuribi, maiki khan ke bi, maiki khan la morom bi apni khan pabo. Etu enika style te hi moikhan mili kena jaile support ekjon ekjon kuri kena thakile ama khan success hobo naki. Aro moikhan maiki manu khan bi para tak bhal rasta te hi etu kam kuri kena moikhan ekjon ekjon support kuribi, ekjon ekjon laga kiba nokuri kena moikhan etu support kuri kena, uthi kena correction kuri kena, sundor kuri kena, mota khan osor te ekdam kam bhal dekhai kena takhan para moikhan ke appreciate kuribo dile, etu bishi khushi hobo koi kena. So we can say that moikhan inia representation tu moikhan nijor bi earn kuribo lage, manu khan ke aina dibole la nohoi, nijor la kam para moikhan bi kuribo paribo koina moikhan nijor bi dikhabo lage. Aru etu ekla nohoi kena ketia reservation nohole women representation laga kotha ahibo, etu time te mota khan para support kuri ase na nai, etu ekla bi nohoi kena maiki khan bi ekelog te mili kena etu karne kiba kuribo lage, stand kuribo lage. Hoi, hoi, stand kuribo lage. Ma'am, apni bi tate kiba ekta add up kuribole mon jao? Actually, aman politics kinaka buji kena ahi ase bole, because everything is political etia etu khan la. When it comes to ULB elections, hoile bi it is to do with administration na. Politics aru piche te aman kitia administration koi, home is the smallest unit in the society. Aru nijor la ghor administer kurna aha ama ekta toh nijor la ghor, nijor la colony, busti la bhabi kena aha ekta ama toh nijor la state karne kitia take ekta position, ekta responsibility dibo, itu bi itu same nijor laga ghor ke kina bhabi kena administer kurna sai kena ahishe, itu nishina tai laga responsibility ke bi sabole paribo ena laga hope ase na. Itu para aman mili kena, maiki mota mili kena contribute kurna jaile, aman la society etia, aman sob la vision ase, Nagaland tu we want to see it as vibrant na, ekdam successful, aman la younger generation khan ekdam para. To itu karne to we need like sob laga inputs lage na. And duita laga bi support thakishe koile to aman la vision, future Nagaland, aman la future generation khan karne kuntu Nagaland chari dibo mon, we can, you know, aman la vision to punchibo paribo. Itu karne aman sob mili kena etia to dunia age jai ase, progress kuri ase. Etia UN la Sustainable Development Goals te bi, you know, women in politics, itu bi tahan la bi ekta thaki jai. Tahan la ekta goal ase. UN khan nishina para itu goal kile thalishe koile important ase na. And Nagaland to, as per one survey, olop aman to niche nishina na. Itu para to mili kena aman uthibole laga to ekilogot sob te responsibility dia government te bi maiki khan bi government service te bi kam kuri kena ahi ase. Itu nishina politics te bi ekilogot mili kena jaile to bishi bhal hobo niki, enaka bhabana. Aro manu khan koi ki maiki khan to they don't make good politicians, inia manu khan inia koi. No, we are good politicians. To ami khan la hisab te bi, what makes a good politician though? Ami khan to etia koa nishina, ami khan iman takhan karne ki when election comes, nijor party karne bi maiki khan he kam kura, polling day hobi, camping hobi, sob ti mota khan karne mohan to sacrifice kore na, aru takhan ke ulai de. ekta moikhan laga candidate khan grassroot level te bhal kam kuri kena judi moikhan bi successful candidate kuribo koile to preparation, prepare kuribo lage. Titya hi mota khan tu kile takhan successful hoi jai. Takhan tu aim thaki kena moi bi election khelibo koina 5 years tu prepare kure to. Ami khan ekta bi kile nolai koile olop moina karne pat election jabo, itu prepare kura para success iman nahi kena ase niki, moi tu moi laga observation to. Hoile bi moikhan bi prepare kuribo lage. Ekdum public logote ami khan, public bi ajikali to bishi burden ase. Kun to kun nathaka dibi koa nohoi. Moikhan physically hoile bi rati din ami khan itu serve kurile takhan bi, takhan ekta bishes thaki kena, bishes earn kuribo lage. Takhan poisa, kiba ekta alag power mota khan bi ani kena kura nohoi. Kintu moikhan service kura time te, moikhan family sa time te, nohole bi itu kura time te olop mota khan nishina age jabo nora para election time te pat nomination file kura aro itu khan ekdum step te naha para naki enika hoile bi moikhan bi prepare kuri kena etia time hoi ase. Bhal election time te hi nomination file na kuri kena, kam tu jai kena etia prepare kuri kena thaka manu khan tu maiki khan bi mota khan bi sob etia takhan ajikali mota khan ami khan ke huna tu na takhan tu moikhan karne equally ase. Ketia bi apni khan ke ami khan tu discriminate nakuribo. Apni khan maiki khan bi moikhan equal morom ase, equal ase to bishi ajikali tu itu kotha olai. Aro dikha time te bi takhan biswas kurile manu mota khan para eman convince kurile, "Tai ke dia hai bishi bhal hobo." Enika biswas thaki ase. To tate moikhan aro hard working kurile ami khan maiki khan bi successful to hobo naki. Aro ekbar success hole ami khan to aro uncontest bi jabo naki. Bhal kam kurile enika bhabna ekta thake. Aru moikhan ketia etu candidate khan la kisa wo, like, we have had prominent women leaders in our talk show before na, to tahan wa koa la hisab te to ketia etu khan laga khota aibo ki, ki la manu ase, ki la ase, etu khan bi sob bi ahi jai ena koi. It's not just about women, but at the end of the day, again, it comes down to tribalism also. Ena bi koi, to apni bi etu la opor te kiba ekta kobo paro, ma'am? Hoi. In a tribal society, maiki khan toh nijor laga identity toh somehow je, jonom badem te ekta identity thake, shadi kurise koile ekta identity hoi jai. Aro etu koa nishina nijor laga jat te hoile bi clan, clan laga alag hoi jai. Ena maiki khan laga identity laga kotha toh ahi jai. Because aman society toh tribal society howa para toh we are very strictly divided into tribal lines te jai jai toh. To ena jai time te maiki khan la identity tu bi tate thaki jai. Mane kote shadi hoi jai tate. Aro piche te maiki khan face kura toh dusra jat lo shadi kurile acceptance toh thake, full lo na thake. Nijor laga jat te bi etia toh half hi hoi jai na. To enaka majot te maiki khan la identity toh olop tate blurred ekta hoi jai na. Etu issues toh maiki khan bishi face kure. Aro ekta, aro secondly, tai ke jitai dile bi shadi kurina dusra te jai jai le toh etu bi thaki jai. Dusra manu hoi jai le toh enaka drawbacks toh bishi thaki jai. Hoile bi I have hope that ekta time toh ahibo when capability sabo na. Etu tribal lines toh nasai kena bishi, tai toh para manu ase. Tai toh aman karne serve kuribo paribo. Because ultimately public servant ase toh. So you will have to serve the public. To tai toh aman ke bhal para serve kuribo paribo laga understanding punchibole time bi ahibo niki. Etu noha tak toh, icha tak toh, ene dikha toh, olop toh. It's not fully, but olop bishi toh tribal lines, aro etu line de na, etu para bishi influence toh hoi jai, yeah. That is true. That is there. Ma'am, apni bi tate kiba add up kuri. Ai, moi tu etu tu hole, moi laga marriage bi intermarriage ase. enjoy kore. Duita kotha bi moikhan fluently kobo pare. Bacha khan nohole bi, ami khan nohole bi privilege to ase. Hole bi etia ma'am koa nishina, Naga manu to mota phale jabo lage, traditional pra, etu to ami khan bishi kuri kena ahise. Hole bi, etu bi ekta challenges ase. Aro etia to Naga manu khan to bishi bhag intermarriage hoise. Etia ami khan dangor manu bishi politician khan bi almost intermarriage khan he lead kuri kena ase. Tate kile opportunity both side morom kuribo pare. Both side etu nijor family nishina, nijor tribe nishina bhabi kena morom dibo pare. Etu bishi aro etu opportunity ekta aro both side advantage bi pai. To manu khan nabuji kena ami khan ke etu koile bi ami khan dusra jat logote jaile bi, aya, moi khan laga jat nohole bi ase, hoile bi moi dusra manu hole morom to bishi dibole mon. Ami khan duta khan ke dikhile bi morom. Aro mota khan bi dur te moi khan nijor dusra logote jaile, "Etu tu moi laga maiki." Tai bi maiki ke tu eman morom ase, etu community ke bishi morom kuribo. Etu buji kena Naga manu khan tu etu intermarriage te bishi advantage ami khan ism na thakibo nimti tu etu ami khan intermarriage te hi solve kuribo. Hoile bi political nohole kiba ekta te fight kuribo hole etu target kore. Dak tu de. Ai, etu tu asol moikhan manu nohoi to. Etu tu, etu olop tu ahi jai. Kintu etu khan sob time ponchile etu ekta ami khan morom baji hole bi Naga manu khan tu intermarriage, small small community ase Nagaland te tu. Moikhan tate ism kuri thakile moikhan morom baji na thakile moikhan age na jabo. Kintu etu intermarriage para aro ami khan ekta ani kena Naga manu sob ekjon ekjon morom kuribo para laga ekta ami khan hoi jai ase, bishi hoi ase. Etu para khushi tu etu te bishi khushi pai. Aro moikhan ketia women in politics nohole women representation etu khan saishe koile, manu khan koi ki ketia moikhan association khan thake bi, ama khan laga, moikhan laga association, maiki khan laga association bishi strong thake bishi ase. We have our say, inia thake bi ase. Hoile bi, when it comes to decision making, ketia bi inia khan te involve nakore, inia koi. When it comes to making peace, kiba ekta hoishe, peace kurile ase, etu maiki khan ke toh involve kore. Hoile when it comes to decision making, which is, you know, one of the most integral part of the society, ini moikhan la bhal karne etu time te toh maiki khan ke involve nakore, etu time te toh maiki khan dangor khan kiman bi jania khan thakile bi, ketia bi involve nakore koina bi ase toh, tate bi kiba ekta kobole mon jabo, ma'am. Etu koa nishina, ama khan etu ketiaba enika gondogol ki ki hoile toh ama khan toh bhal peacemaker kuribo pare. Aro bi kiba ekta dangor ghatna koile bi ama khan he etu takhan bi etu tu kore. Mota khan bi moi dekha tak toh. Kile dusra jaga te toh Nagaland te bi maiki khan bi IAS officer, aro ekdam dangor dangor tate toh bureaucrats te toh ami khan compromise nai. Hoile bi khali political te hi ami khan tate MLA kuri kena, minister kuri kena, tate takhan logot te buhi kena, "Ai, etu toh Naga manu nimite thik hobo toh. Ami khan, apni khan etu decision toh thik ase toh. Aro bhal kam implement kuribo de. Ami khan dikhi kena, sai kena de, etu te," maiki khan toh strict jai. De, corruption te bi bishi maiki khan toh less ase. Ami khan etu officer khan dikha, working system te bi bishi sincere ase. To politics is everything na, life te. Sab te tate ahe. Tate etu platform napa para ami khan bi hodai bhabana ki chinta para, channel para bi moikhan bi etu toh jabo paribo na, etu toh moikhan toh bhabana hoile bi itya tak koa nishina voters etu te toh maiki khan toh bishi constituency kunuba toh maiki khan ni bishi ase. Hoile bi tate ekta ulabo nora to. Ghor te moikhan sob mota ke to bhal mane na. Tai khan para kot jai moikhan ke bi loi jabo lagibo. Head of family to tai khan na ase. Tate para moikhan la etu electoral laga maiki khan jaile bi control kuribole to napare. Tate para ami khan kiman kiba kurile bi election te elected nohole tate gusibo norile. Decision making te tate high decision tu political para hoi, assembly para hoi, kineka kineka cholibo lage. Tate moikhan laga jaga pa nai, seat pa nai. Hoile bi Isor morom para ami khan bi etia Naga maiki khan bi bishi smart khan olai ase. Isor para rasta khulibo bola. Ami tate kiba ekta add up kuribo. Your question was, aman customary law khan, as in when it comes to decision making, maiki khan nathake, peace khan de cholai. Etu to hosa ase because customary law thaki jai na aman. So as per customary law hi jai jai. Because etia tak to aman yate codify hua nai to law to. So etu karne nijor nijor la tribe khan para kina interpret kore nijor la law. Etu hisab te jai jai time te to, yes, aman maiki khan main decision making te to tahan include nukuri loi. Aro of course, like you said, peace khan bana time te yate aunty koa nishina maiki khan bishi bhal ase, bhal para jai kena khota hobo pare, ena kurna peace bana te to include kore, etu to ase. Aro etia ekta positive dikha to in many societies, communities, tribes, maiki khan la view bi lobole start kuri ase na. Etia khota khota kiba ekta issue hoise koile to mota khan ekla ena nukuri kena maiki khan ke bi apni khan la opinion bi kina ase na, opinion bi seek kure. So these are very healthy trends and signs na that we see that aman manu khan bi etia to olop ekjun ekjun ke buji kena ahi ase na, aunty para etia koa nishina like na. So etu karne etia to consultation to olop to ase. It's not like before. Puila to ekdam maiki khan to aji khota khota aunty moi jun yate bohi ase. Earlier representing political parties. Puila time te to maybe maiki khan mohan kitia bi chance napabo ena khota kobole na. Hoile bi aji times are changing. To maiki khan ke bi as equal humans na. Isor to aman sob ke ki banaise na. To etu nishina ama khan ke bi etia to consultation bi kura aha to, these are like very positive and healthy signs. And also adding to what aunty said, maiki khan ama khan bi etia Naga maiki khan ekta ama khan nijor mon te bhabi bole laga to politics te ama khan, we know what is politics. Etia ki hoi ase ama khan sob jane. Etu karne maiki khan ama khan bi buji kena ama khan maiki khan like the brand of politics banabo lage, which is inclusive, which is progressive na, like sob manu ke include kurna bhal para enaka jabole laga ekta. I think it's time that we start defining our own politics na, brand of politics, maiki khan bi. Etu kitiaba to dhamali nishina, kitiaba to kiba bi, ami khan na holy night koi kena mota sob ke kotha ek din tu nokorile reservation nohoi kena success hobo nai. Nohole mane ami khan ki ki kheli kena iman tak ahi ase. Hoile bi dia, ya, etia tu politician khan bi ami khan ke appreciate kure. Kile mane, maiki manu election time te tu bishi sacrifice kure de. Tai khan tu etu any political party appreciate women na. Hoile bi moi khan laga platform hi etu MLA assembly te ghusibo nora, till Nagaland statehood pai kena, till today ekjon represent bi napa para ami khan laga mon dukh tu etu ase. Puila time te ketia etu ULB elections karne 33% reservation laga kotha ulaise 2017. Etu time te etu oppose kuri kena gondogol hua ami khan sob bi jane. To why do you think etu 33% reservation tu some local bodies khan para eman oppose kuri thakishe? To etu ki karne thakishe, main reason tu apni tate kiba kobo mon jabo? Tate tu ami khan traditional laga Naga maiki khan tu sob equally morom ase, eke ase. Enika toh koi hoile bi aro tate toh practical toh bishi etu laga oppose kuri kena kunuba some people are misguide kuri kena ami khan tate bishi misunderstanding hoi kena dangor hoi jaise. Kintu ami khan hoi traditional bi ami khan laga traditional te maiki nathakile takhan bi nathakibo. To bishi mota khan bi nathakibo. Ama para jonom maiki jonom nohoile to morom to kuribo lage. To traditional to extreme etu nabhabibo lage. To maiki khan laga tu etu tu poila najana etu time te nohoi. Sob manu nijor maiki morom, sob manu nijor ama para jonom nokorile prithibi te nathakibo. To karne traditional ase, etu ase koi kena discriminate kuribole to etu to nokuribo lage. Gondogol to hoise, hoile bi kunba etu traditional para etu to nohobo. Enika aro etu nohobo koile nijor bacha ke enika nijor dukh dibole to nohobo lage. Ki bhal ase, bhal explain kuri kena etu local body khan bi jabo thakise. Kintu tate to kiba thaki kena, ama khan misunderstanding thaki kena, etu dangor hoi kena enika hoise. Kintu etu bi life te ekta experience, maiki khan nimite bi, to bi ekta etu nohoile, aro traditional te bi etu to takhan bi etu tate bon kuribo, kuri kena etu kurishe, etu bi history te ekta thakibo nimite hoishe hobla. Hoile bi etu sob misunderstanding karne ase. Etu para tate to ami etia kobo mon hoa to moikhan Naga manu khan sob mon mili kena ekjon ekjon concern, respect thaki kena kam kuri jale tate mota maiki eku nai. Takhan ami khan laga kitchen te bi morom, maiki khan ke morom kura khan to kitchen te bi modot kore. Ami khan bi takhan laga kam te bi mota nathakile, amar mota etia bahar jaise, tai laga kam te bi moi modot kuribo. Enika understanding thaka nishina, etu hi jabo lage. Ma'am, apni bi tate kiba ekta add up kuribole mon jao, ma'am? The reasons. Yes, ma'am. Aman ini nijor nijor la interpretation thaki jai sob manu na. Aro Article 371, as we understand, kunuba alag buje, kunuba alag buje, ena bi thaki jai. So maybe at that point of time, sob manu la understanding alag thakishe, and tahan maybe the feeling was 371 ke infringe kuri ase, etu karne etu tu nohobo lage, enaka laga. That was the prevailing trend. Main to etu thakishe na, infringe kuri ase customary law, etu hisab te na thakishe. But aro ekbar alag ekta te saishe koile to article, I mean, the 33% to aro dusra ULB election la hoi jai, which deals with urban local bodies na, village laga nohoi na, urban area laga, and which is like, again, which comes under constitution under te jaise koile to, etu to alag ekta te ahi jai na. Aman ke constitution para 371 to dia ase, aro constitution para etu, was it this thing, 74th amendment te ase, ULB etu 33% reservation, etu bi constitution te thaka laga. To etu para to pari kena ini understand kurile to aman ekta angle te saile 371 dia wala same constitution para dia wala reservation ase, etu para urban area laga ase na, etu para to etu to olop consider kurile bi bhal, because etu busti laga ekta jurisdiction mati, ancestral mati, etu laga kotha nohoi jai, urban laga hoile to na, etu busti ekta laga nohoi jai to urban area to. To etu para etu laga to aro reservation etu local election laga na, etu para issues khan to alag thakishe, but etia to aman ini consensus te ahi jaile bi bhal na. So do you think that mohan ketia Article 371 la kotha koi to tate bishi ahe, alag khan bi etu issue ekla nohoi na hoile bi, do you think the understanding itself is wrong? Like mohan saishe koile mohan etu bishi misunderstand kuri Article 371 ke ketiaba ketiaba. Oh, ketiaba to. I cannot say that we misunderstand. Hoile bi ama khan misunderstand kura bi nohoi. Ama khan bishi bhal para jani jaise na. Etu para toh alag alag olai jai ase. Aro piche te ama khan, like, etu na hoka time te ama khan customary law thakise ama khan la puila. Tate etu para ama khan ke strengthen kuri dise 371 para. To etu para toh ama khan etu 371, because Nagaland statehood pa time te etu 371 etu khan di kena ama khan 63 te statehood paise. To etu karne etu ama khan ke strengthen kuri dia laga article toh sob manu bishi bhal para jane. Aro bishi bhal para jani kena etu toh ama khan sob laga definition te etu cholai jai na. Enaka bi ahi jai. To thik moikhan ini etia legal point of view para saishe koile moikhan laga society te customary law para ini no precedence thake constitutional law laga upor te. Well, I would not like to comment on that. Okay, ma'am. Tuman aro sai na ashe manu khan koi ki ketia customary law la kotha kuribo moikhan, it's a law that has been prevalent in the society for a long time. Hoile moikhan ketia, etia moikhan la society laga, modern society laga kotha bi ahe to, a lot of people have commented ki etu as time change hua nishina moikhan bi bodli khan toh aste aste para anibo lage. Ki ki khan de lagia khan de enika koi to. Tate kiba ekta kobole mon jabo, ma'am, apni bi? Ajikali toh hoile customary law te poila toh maiki manu khan laga toh mota side te jai. Shadi kurile. Etu pura tai ke toh eku eni baba ma khandan pura ki morom kure etu dihai etu hi loi kena jai. Hoile bi ajikali toh chukri shadi kurile bi baba ma na thaka nohole mota khan ke ki de etu toh sob equally share kuri kena besi bhag etu hoi jaise. Khali mota morom kuribo, maiki manu toh nijor bacha nohoi, etu toh nohoi. Etu pura traditional poila toh etu laga ahise, kintu ajikali toh pura parents khan etu buji kena ekdom advance jai ase. Etu pura etu ami khan laga problems khan bi sob te ami khan tuk nopabo naki. Etu ki ki te hoile bi traditional te maiki khan ke parents khan bi sob te tate involve. Aro take care kura bi maiki khan ne bishi baba ma ke take care kure. Tate pura etu laga tu maiki manu khan laga etu traditional pura etu tu olop komti hoi jaise. To advance jai ase bishi. Ma'am, do you want to add something to that? Well, I do not have much to add. Tate kobole eku nai, aunty para bi sob koise, etia present trend to kinaka jai ase na. Aru etu nishina etia ahibole laga din te bi manu laga understanding kiman hoi, kiman buje, etu saman aman la action bi alag hoi jai, aman la kam khan bi etu hisab te jai. Etu para etia ahibole laga din te etia trend to positive trend dikhi ase maiki khan karne bi. Etu para ini ahibole din to I think bhal hobo niki Naga society, because aman bi progressing, we are progressing. So that ways I think hotai to enaka to nathakibo, because the world is changing and we also have to change and go ahead with the times. And itu time te amakhan bi itu to things change as per the convenience na. For example, earlier mobile telephones were there, etia mobile phones ase. Itu nishina example, etia lifestyle bi change hoi ase to. Puila to bishi rural base thakise. Ajikali to we have this rural to urban migration on a large scale happening in all the villages. Busti khan te manu komti hoi ase, town khan te bishi ahi ase. Itu nishina aste aste manu la understanding bi change hoi ase aro time hisab te ena jai ase. Itu karne, yeah, we still have our customary laws, but then what we have, it's not as it was before. Maiki khan la position to puila kina thakise, itu nishina to nohoi, etia to it's much better. To moikhan aro ketia 33% reservation laga kotha te ahibo to, puila time te etu laga reservation kotha ja time te manu khan etu la opor te bishi bi koi ke maiki khan tu 33% reservation thaki na ekla na ki etu nathaki na bi ini compete kuribo paribo ena bi koi to, apni, like, is it a necessity 33% reservation toh na, apni la hisab te bi kini ase, ma'am? Ami toh reservation toh reserve or not reserve, ami khan kam opor te moikhan ahi jabo. Aro khali muk para kam nokori kena reservation dibi, dibi koile, irritating bi takhan ke kore. Hole ami khan maiki manu ki platform paile bi, moi la bhabna toh bhal kam koribo. Bhal kam koribo, sob laga mon khabole bhal ase koile manu khan, tai confidence ase. Tai jai kena ami khan maiki pabole, mota pabole jaga eku nai. Tate apni responsibility lobi. Enika moikhan ke kobo para, moikhan he nijer he tok kuri kena earn kuribo lage. Titya he manu khan confidence para moikhan ke jaga dibo. Aro moikhan jaga ki di pabi, service manu bi iman Nagaland te tu bureaucrats, sob jaga te maiki khan office te bi iman sincere tu maiki khan evening tak boha tu maiki khan ase. Tate bhal service dibi, pension hobi, ahibi, political bi ahibi, political lagai moikhan la problem ase. Etu te participate kuribi. Etu ami khan etia koti koti thakile bi bhal kam kurile etu 33% reservation to automatically confidence para hoi jabo. Kintu etu olop time loi ase. But tai khan amar Naga manu khan puja bishi percentage te jai ase. After ULB lobo nora piche te bi etu bishi learn kuri ase. Etu moi to bishi khushi pai ase. Ami khan maiki manu khan bi reservation laga bi ta khan lobi na kobo pare. Etu karne tate to moikhan ekdom dibi etu, ta khan logote mon biya kuri dibo mon nai. Ma'am, do you want to add up something to that? Yeah. Maiki khan nijor la responsibilities etia koa nishina thik para lobo parile. And if you are aware, enaka responsibility bhal para lobo parise koile to, kote hoile bi platform ki dile bi pari jai aro bhal hoi jai. For example, in my party, moikhan bishi position te maiki khan ke thali kena ase. And they really, everyone is performing well. Moikhan party te, not in the Mahila Morcha, not in the women wing, but parent body te bi. And already itu example ekta toh moi la party te bi ase, because etia moi la national president, our Mahila Morcha national president, tai bi party la background te ahishe. And she is not from a political family. Aro tai kunuba backing thakina aha manu nohoi. She is from ekdom ekta agriculture la farmer family pra. Hoile bi aji BJP, world's largest political party la National Mahila Morcha president hoise because of her merit. Tai para pra tai itu jaga punchise. Itu nishina etia ama khan bi sob nijor laga bhal pra nijor laga ki kam ase thik pra kurise koile toh, I think reservation will automatically just happen. Because kunuba etia koa nishina aunty, she was her village council chairman for three consecutive terms because of her work. Tai canvassing kuri kena, kam ghor te buhi kena thaki kena, post thuri kena ghor te buhile toh eku nahobo toh. Hoile bi she worked hard and she did a lot of things. Like, example, one small thing, sob ghor te neem aro coconut khan lagabo dise, which is very good because neem is etu medicinal plant hoi jai. Coconut is very good for health again. So these are the small things which come into when it comes to, you know, administration, governance, in good governance. Etu khan small small things, things like this matter. Etu para maiki khan bi bhal para nijor la ki responsibility ase kuri thakile toh position toh ahi jabo, and without reservation it will automatically happen. I feel like that, yeah. Thik ase, to aro moi na coming to an end of this conversation, moi ite saishe koile, etu laga opor te 33% reservation laga opor te bishi khota khan bi koi kena ahi ase, hoile bi etia tak bi etu laga opor te solution ekta nai, ekta definite solution ekta nathaki na ase. To etu ki karne ase eneka bhabi, ma'am? Ami government side te bi sob etia to opposition less government, tate takhan mon milile, aro ami khan etu NGOs, HOHOs, takhan bi etia toh bishi bhag toh moikhan toh oppose toh hua nai ho. Enika discussion te jai ase. Aro government bi bishi ama khan ke morom. Kile political every, any party maiki khan hard working kura dikhi kena, takhan bi etu ami khan ke political etu reservation tu hole ami khan maiki manu ke bi morom laga karne reserve kuri kena olop age jabo dibo. Tate hi ami khan ke kura tu kunuba misunderstanding etu hoi kena kuri ase, kintu buji jai ase na, tate tu iman difficult tu nohobo. Olop time, etia bishi bhal di ahi ase, respond ahi ase. Ami khan political side para bi aro Hoho side bi, etu karne let's hope ami khan maiki khan sob prarthana kuri thakibo, aro ami khan etu enjoy kuribo, aro kam bhal kuribo. Ma'am, apni tate kiba ekta add up kuribo mon jabo? Yeah, government of the day. Yeah, the government of the day is serious about this issue, na? Etu prai tahan consultative meeting khan mati ase, consultation kuri ase, and they're taking this topic up. So hopefully, etia the sagacity of the tribal Hohos khan la, tahan la wisdom, tahan la understanding, etu aro government ena hoina they will study this and hopefully bhal ekta conclusion ahibole la. We're looking for a very good positive solution to this, I mean, to the reservation. So, ma'am, again, coming to an end of this conversation, ami khan saishe koile, representation, women representation in politics koina moikhan aji kotha koina ahi thake nishina. To ami khan laga chokri khan ke bi, maiki khan ke bi encourage kuribole, ki kuribole lage, politics te, tahan bi, you know, mon di kena, like, mota khan ekla karne bi nohoi, ami khan bi kurile paribo, eneka kuribole ki kuribole lage, ma'am? Girls should also think, women and girls, maiki khan should also, politics to ekta career nishina na. We have to plan for it and you should have an aim for it. And politics, we, aman ekta tendency thake, politics ena dismiss kure na, enaka nokuribo lage. Seriously lobo lage because politics is the, itu platform prai aman ke policy making, the highest policy making platform itu para de. Itu karne aman nijor la ghor, family, nijor la busti area bhal hobo kole to, we should have healthy interest in politics and we should, government ki kuri ase, etia kinaka jai ase, itu ki hoi ase, awareness bi build kuribo lage aman nijor la. And women should come forward in a very positive way with, like, good awareness and, you know, with a sense of duty. Itu nishina kurna, responsibility kurna, maiki khan bi, they should come forward politics te na. Because usually, ekbar dubar saise koile politics, itu politics la maiki olop dismiss kure de, aman ekbar dubar na. Itu manu thik nai. Ulta, that thing is also there. But then that is not it. It seriously consider, it is a risk game, politics. It's not as secure as a government job. Hoile bi politics is such a place that if apni khan opportunity paile, there bishi bhal kuribole laga chance ase. Etu para politics to ama khan bi janibo lage. Nijor involve nokorle bi aware hobo lage ama khan maiki khan na. And we should come forward, not only in politicking, hoile bi electioneering ekla de nohoi kena, etia to, aji to, moi laga constituency te ekta maiki to ahibole bhal. Moi laga state te legislative assembly te ekta maiki MLA to ahile bhal na. Itu laga high time punchise niki aman maiki khan bi. No, so ma'am, I'd like to add up something to that again. Itu ekla nohoi na, aro women supporting each other also could be a very good part. It's very important. Very important. Ini mohan bi, hoi maiki ase, support kurile ase, ena bi nohoi, hoile bi, if you think that they are capable enough, maybe it would be good to again empower and support each other. Empower and support each other. Ma'am, apni bi tate kiba ekta add up kuribole mon jabo? Moi to maiki khan, Naga maiki khan ke kobo mon thaka to politics to khelibo najane koi. Hoile bi everything, even kitchen te bi politics nohole thakibo nore na. To tate takhan itu bi ami khan politics, maiki khan politics khelile, olop, tai to politics khela manu ase. Itu nohoi. Mokhan ke bishi sharp kuri de. Mokhan ke bishi suku kholibo de. Politics Aru politics nai koile bi, business te bi politics nathakile business kuribo nore. Kiba ekta te bi politely kotha kura bi etu politics he ase. To etu politics pura kuno kiba biya kura nohoi. Ami khan ke age loi ja, ami khan even experience lobole politics te join kura manu khan government servant bi pai jai. Tate ekdom politely kineka behave kuribo lage, kineka kuribo lage, etu to everything to without politics we cannot survive. We could also say that over the years, mohan ini politics la, the term politics itself bi mohan karne dimag te alag hoi jaise, mohan the definition itself, the understanding of politics itself. To aji laga talk show karne imani thakibo. Thank you so much, apni jun ke bi. Biswas ase ki ami khan la viewers khan bi, no women in politics laga opor te aro etu laga opor te aro bishi encourage bi hoi kena thakibo apni jun ke sai kena. Aro moi bi bishi, like, you know, I had a very good time speaking to both of you. So thank you so much. Thank you. Our pleasure. Thank you. Pleasure. Mohan every week eneka discussion khan ani thakibo ami khan laga talk show Unfiltered te aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.